ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่รับชมนะการเงียบๆไลฟ์สตรีมของผมเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA 20 เดโมนะฮะครึ่งผมแค่ว่ามาลองเทสของระบบเสียงในเกมเฉยๆนะไม่ได้คิดที่จะมาไลฟ์สตรีมให้เล่นหรอกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะจัดการไลฟ์สตรีมเกมของ Resident Evil Project Stand ต่อนะวันนี้ผมมาเช็คเฉยๆว่าเสียงเป็นยังไงนะครับเพราะว่าการทำเกมมันก็ต้องมีการเซตอุปกรณ์นิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสถียรนะสตรีมของผมเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA 20 เดโมนะฮะครึ่งผมแค่ว่ามาลองเทสของระบบเสียงในเกมเฉยๆนะไม่ได้คิดที่จะมาไลฟ์สตรีมให้เล่นหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะจัดการไลฟ์สตรีมเกมของ Resident Evil Project Stand ต่อนะวันนี้ผมมาเช็คเฉยๆว่าเสียงเป็นยังไงนะครับเพราะว่าการทำเกมมันก็ต้องมีการเซตอุปกรณ์นิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสถียรนะสตรีมของผมเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA 20 เดโมนะฮะครึ่งผมแค่ว่ามาลองเทสของระบบเสียงในเกมเฉยๆนะไม่โอเคได้อยู่นะระบบเสียงโอเคว่าเสียงเกมดังไปหน่อยเนี่ยลดเหลือ6แล้วกันโอเค20 เดโมนะแค่ว่ามาลองเทสของระบบเสียงในเกมเฉยๆนะโอเคเรียบร้อยผ่านแล้วโอเคครับก็มาเราอยู่ในเดโม20นะซึ่งไม่จำกัดเวลามันจะมีให้เล่นเป็นเต็มตัวนะฮะแล้วก็เล่นให้เป็นเกมแบบซื้อนะก็คือจับเวลาใน Origin นะถ้าจะเล่นก็โหลดคำว่าOrigin นะในเด็กเพราะว่า Origin นะถ้าไม่ออกให้พิมพ์ Origin RIO เลยนะหาคำนั้นไปก็สมัครอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดการเล่นด้วยนะจะได้เข้ามาเล่นได้ซึ่งเกมราคาจริงที่ประมาณเกือบ 1,800 แต่ว่าตอนนี้ราคามันเก่าลงนะฮะโอเคผมแค่มาลองระบบเฉยๆเดี๋ยวผมลองดูซิว่าเกมนี้มีอะไรให้เล่นบ้างไหนว่ามีโหมดนี้เข้ามาด้วยเดี๋ยวผมขอลองดิดูว่าคืนนี้เราจะนั่นไหมนี่โหมดอะไรเนี่ยอันนี้มันอาร์เจกเนี่ยนี่เลี้ยวมันลิดกดเล็กไม่รู้อ่ะมันเป็นอาเจกปะทะแค่ตัวอย่างก็ผ่านแล้วเสียงเกมจะดังกว่าเสียงคนพูดนิดนึงผมก็ต้องพยายามพูดดังๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดีโอ้โหนี่อะไรวะเหมือนเอ็มบัปเป้เลยไม่ใช่เหมือนเนย์มาร์มากกว่าน่าจะเป็นโหมดของมิเนลโพลิสนะเดี๋ยวเราลดราคาก่อนอาจจะจัดมาเล่นนะแต่นี่ขอลองเดโมก่อนโอ้ไม่ได้ว่ะสเต็ปว่ะเอ้ยพวกเจอกันพวกเราหน่อยไหมตัวแกด้วยอ่ะมีใจก็มาเดโมสามารถเล่นแรงกันได้นะฮะก็เฉพาะต้องเป็นของเด็กคนนี้นะก็จะเล่นนี่ครับว่าต้องเป็นเด็กว่าจะเป็นยังไงนะมีซองคือมิกกับคุณนาเกโร่ไหมช่วงนี้ชอบแมนซิตี้อยู่
ลองเล่นโหมดนี้เท่มาว่ะใครก็ไม่รู้สวัสดีคนดูด้วยนะครับใครมาดูนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA เดโมนะเดี๋ยวมาถึงเล่นแม่งโดนละวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA เดโมนะ2020นะก็เป็น FIFA ที่มาใหม่นะการย้ายนักเตะการอะไรก็มีครบเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามนะแต่ตอนนี้เลี้ยงอยู่เนี่ยมันมากเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมาเป็นแท็กติกเลยเฮ้ยเท่มาว่ะมีเพื่อนตกแต่วันนี้เปิดบอลยาวโหมดนี้ผมไม่เคยเล่นมาแต่เราดูกันว้าได้รู้สึกว่าเอเดอาซาไปอยู่เรอัลมาดริดละนะก็น่าจะโอ้โหมีการเลี้ยงหลบใช้ได้เลี้ยงหลบจ้ายิงเข้าเท่ว่ะเอาว่ะเอาเฉยเข้าหมดคิดว่าจะซื้อมาเล่นแน่นอนเพราะว่าส่วนตัวเกมฟุตบอลนี่ผมก็ชอบนะแต่ต้องฝึกเล่นหน่อยสกิลต้องอะไรต้องเยอะนะเป็นเกมฟีฟ่าที่ผมเคยเล่นแต่ภาค2019นะก็แบบอยากจับมาเล่นอีกครั้งครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับนี่เป็นการไลฟ์เงียบๆนะเงียบต้องขออภัยนะฮะอันนี้เรามาลองระบบเฉยๆนะโอ้ยลื่นหายแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นแมตช์หนึ่งเจอกับลิเวอร์พูลนะได้ข่าวว่าตอนนี้พี่แกเป็นแชมป์อยู่ก็อยากจะรอดูว่าระบบเกมจะเป็นยังไงนะฮะว่าเสียงขั้นเปิดเลยที่บ้านของมัน9นี่ผู้หญิงก็เอาอันนี้เล่นกับคนนะถ้าเล่นกับคนก็เยอะเคยเล่นของ2019แล้วนะ2019เจอหัวร้อนนิดหน่อยเพราะฝรั่งเล่นงานมากรู้สึกว่าผมจะฟูลทีมมาลิฟแข่งกันไหมนะครับไม่เล่นเป็นตามที่เป็นต้องไปทางพวกลีกที่เป็นฝรั่งเศสเยอรมันมากกว่าแต่ว่าถ้าที่เป็นลีกก็อาจจะดูปกติแมนยูหรือว่าเชลซีนะมากเลยนั่นโอ้โหแล้วยิงแรงด้วยนะประเด็นครับประเด็นจับถามว่าตกไปจะมาเฮ้ยตกกลับนี่แหละตกกลับเรียบร้อยเข้าไปหลังได้มาอะไรอยากชอบเลยเราต้องแข่งไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ยขอลองเล่นโหมดนี้ยาวๆก่อนโอ้ยส่งยาวยิงว่าสามารถที่จะสร้างตัวเองนะแล้วก็เข้ามาจอยได้เรายิงไป8ลูกเลยเหรอ4 69 3 50ไหนลองดิแค่นี้นะโอเคแล้วเราจัดแมตช์เลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะรู้สึกว่ารอบนี้เสียงจะมาแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนพูดจะได้ยินหรือเปล่าเกมนี้ต้องใช้จอยเล่นถ้าไม่ใช้จอยเล่นจะเล่นไม่ถนัดนะต้องปรับเยอะเลยที่ไหนว่าตอนนี้ผมทราบได้ยินข่าวว่าราคาของFIFA 2019เนี่ยตอนนี้ลดลงนะสามารถซื้อมาเล่นได้แล้วก็ผมว่าระบบของ20เนี่ยยังไม่เคยเล่นนะแต่เขาบอกว่าสนุกดีถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ก็ต้องแบบเป็นงานมากมาครับเราจะมาจัดแมตช์
ทำให้เล่นๆกันรู้สึกว่าในเดโมเนี้ยจะยังจำกัดอยู่ที่แค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะว่าถ้าเกมเต็มเมื่อไหร่นี่ก็อาจจะได้เล่นหลายๆโหมดนะที่เห็นกลัวโดนลิขสิทธิ์ว่ะเพราะว่าผมไม่ไว้ใจอ่ะมันชอบเอาเพลงนี้มาใส่ EA เนี่ยใครลิขสิทธิ์แรงมากขอลดลงนะลดให้หมดเลยโอเคตามนี้โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะจัดแมตช์นะฮะวันนี้ก็เป็นแมตช์เดียวนะฮะไอ้บอกว่าแพทนี้มีซันโซนี่ใครรู้จะไม่ได้อันนี้ฟันไดส์เกียรติกองหลังลิเวอร์พูลไปเลยโอเคครับมาก็มีให้เล่นก็คือลิเวอร์พูลนะปารีสแซงต์แชร์แมงเรอัลมาดริดฮอตแนมฮอตสเปอร์เชลซีนะดอร์ทมุนด์รู้สึกว่าแพทนี้เชลซีจะอยู่ที่81นะน้อยมากแสดงว่าสแต็กพรีเมียร์ลีกที่เยอะสุดก็คือลิเวอร์พูลนะน้อยสุดก็เป็นเชลซีนะปีนี้ไม่มีอาซาไปอยู่มาดริดผมลองเล่นอาซาดิลองเฉยๆนะมาโมซาร่านี่ก็ยังชุดเหมือนเดิมนะเอาชุดไหนดีวะชุดนี้แล้วกันชุดนี้ดูไม่ออกก็อีกเรื่องนึงเอาสนามอะไรดีอ่ะมันมีแค่3สนามนะเพราะว่าไม่ใช่เกมเต็มถ้าเกมเต็มใครใจดีก็ช่วยโดเนทบริจาคมาให้ผมด้วยนะสแตมฟอร์ดบิดเอาสนามเชลซีก็ได้ไม่หรอกส่วนตัวคือผมจะซื้อเองกันแหละแต่ว่ารอลดราคาเพราะว่าผมไม่ใช่แฟนเกมFIFAเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็พอเล่นได้นะไม่ได้เก่งมากอันนี้แผนการเล่นใช่ไหมมีปรับนี่ด้วยไปไหนดูดิปรับไงADR ซาอยู่ฝั่งนี้โอเคถูกต้องนี่ตัวใหม่ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าเล่นมัดลิดอยู่นะเอาใครดีวะนาวาสทำไมเป็นกูตัวแล้ววะไม่เอานาวาสส่วนตัวผมชอบนาวาสมากกว่าโอเคนาวาสกาลิตเบลมาอยู่แทนเบนเซม่าเบลเล่นไหนวะเบลเล่นตำแหน่งนี้ได้ปะเบลเล่นนี่ได้เนาะอาซาถูกต้องลูก้าโมดิสโทนิโคสเพชรแซมอันนี้อ่านไม่ออกไม่รู้โอ้รามอสเป็นกัปตันว่ะแพทนี้เวนวันอะไรวันลิล่าผมก็เคยซื้อในฟีฟ่าออนไลน์4บอกเลยแม่งใช้ง่ายอยู่ใช้ดีด้วยวารานโอเคตามนี้มาเซลโลลามอสนี่ได้ข่าวว่าแม่งโคตรดุเลยกองหลังแน่นมากแต่ค่าเหนื่อยค่าทีมในเกมฟีฟ่าเนี่ยผมว่าสูงอยู่นะเป็นกองหลังที่ผมรู้สึกว่าใช้ดีเลยเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าระบบเป็นยังไงเฟอร์นันเดสอันนี้ไม่ใช่บูโน่ฟาร์นันเดสนะอันนี้เป็นฟาร์นันเดสนะฮะแต่ถ้าเกมเต็มก็อาจจะมีบูโน่ฟาร์นันเดสอัปเดตมาให้เล่นก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องไปซื้อเอานะผมจำได้แล้วว่าราคาที่ประมาณ700หรือ400กว่าบาทหรือ800เรทราคาอยู่ที่ประมาณเนี่ยอุ้ยขอไพเดอร์มีคาบูด้วยคนญี่ปุ่นไปอยู่อะไรกับทีมระดับแชมป์แห่งสเปนวะโอเคเนาะผมไม่รู้ใครแล้ววะนอกนั้นอะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเบนเซม่าเป็นกองหน้าอีกทีนึงยืมการ์เล็ตเบลมาใช้ก่อน
กูตัวไม่ชอบเฮ้ยไอ้นี่ผมรู้จักแต่ว่าคนที่โทนี่ครูซก็ดีอยู่แล้วอะเพราะว่าลูก้าโมดริชนี่ก็ใช้ได้นะโอเคปรับแผนดีกว่าไรสาระเหลือเกินแผนที่ผมจะเล่นก็ผมอยากจะลองเล่นแผนของโอเล่กุน่าโซชานะว่านาโอเล่แกจัดแผนมาดีหรือเปล่าเอาจำไม่ได้ว่านาโอเล่เล่นอะไรอ๋อนาโอเล่น่าจะเล่นแบบนี้ผมจำได้ว่า4-2-3-1เนี่ยเล่นแผนเดียวกับสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์โอ้มั่นใจว่าถ้าบูโน่ฟาร์นันเดสจะอยู่ที่ CAM จำได้แม่นเลยตามนี้นะมันล้างแล้วกันไม่เคยเล่นเท่าไหร่นะโอเคเราให้ใครเป็นคนฟรีคิกดีทูนิคูสเหรอเดี๋ยวเล่นแผนนี้เดี๋ยวก่อนทูนิคูสเล่นนี่ได้เหรอเล่น CM ได้เหรออเล็กเบลอาซาเอาไอ้นี่มาแทนดีกว่าไม่รู้ใครไม่เคยเห็นอะไม่เคยเห็นโทนี่คูสเล่น CM อะส่วนตัวไม่เคยเล่นแผนนี้ แผนจริงผมคือ 4-1-2-1 นะฮะหรือ 4-4-2 หรือ 4-4-3 นะฮะแต่ถ้าแผนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ไม่คุ้นพูดมาทำเพลงเยอะแล้วบอร์ดปรับไม่ได้เด้อจอยผมปรับได้หมดแล้วภาพไม่น่าจะคมนะฮะจำกัดอยู่ที่ประมาณ4 นาทีเพราะฉะนั้นถ้าโดนยิงก็คือโดนยิงแต่ถ้าสู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้แหละง่ายดีเลยบอกกระตุกมากเลยนะเดี๋ยวใจเย็นไงวะเล่นไงวะฮึบได้อยู่ส่งไปเอ้าซาร่าทำเข้าอะเอเดอาซายิงทิ้งอีกมาลองดูGood evening to you and a warm welcome to the part of West London where the King's Road and Fulham Road meet, Stamford Bridge. I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon. And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day 1. My goodness, so much to look forward to. It is Liverpool facing Real Madrid. Well, Derek, I hope you are as excited as me. The start of the Champions League, always a special atmosphere. Both teams will be hoping for a long journey, or it may be very, very short. We're about to find out. เรามาลองเซฟเกมไม่ได้ปรับถ้าใครใช้การ์ดจอสูงหน่อยเกมไม่ถึงสเปคนี่เหตุผลส่วนตัวที่ผมไม่เอาตัวนะเพราะว่ารู้สึกว่ามาดริดตอนนี้เริ่มมาทางเชลซีนะ And make no mistake, Real Madrid expect to progress to the knockout stages in every Champions League campaign. Nevertheless, every Champions League match, irrespective of the stage, is a special occasion involving the Merengues. Well, it is. They're football royalty, as they say, and every time they take the pitch, they expect to win, let alone in the Champions League. La Liga, any competition they're in, quite rightly so, their history is really, really rich. Nicely blocked, but he's got to get rid of it. เอาละครับคนนี้ใครไม่รู้ Let's take a look at the Liverpool starting 11. Mohamed Salah plays with Sadio Mane out wide, and leading the attack today is the ultimate pressing machine, Roberto บอล Firmino. ยาวมาให้อาซาเปิดบอลมาวิ่งไม่ทัน He had a bit of work to do in getting to that through ball, the คาเลต goalkeeper. เบลวิ่งไม่ทันนะ And here's the starting 11 for Real Madrid. The Costa Rican Keylor Navas gets the nod in goal. Carvajal plays with Marcelo in the fullback positions. Casemiro plays with Luka Modric in central midfield. And lining up as the lone striker is Eden Hazard.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout. Lee, what are you expecting from him? Oh, a lovely ball. โอ้โหเกือบ The offside flag had to go up, and it did. Yeah, look along the line. Look along the line. เอาเลยเหรอพี่เอกสารนี่ใจร้อนเหลือเกินนะพี่เอกสารเลยนะ Hazard on the ball. เล่นเลยแล้วกันลูก้าโมดริชวิ่งไปแล้วเบียด Really good reading of the game to win ตัว possession ใหญ่กว่า back. นะถ่ายแล้วเล่นระดับลีเจียนด้วยนะประเด็น Henderson. ซาร่าโดนตัดบอลเอาฟาว Clear foul play, and as a result, free kick forthcoming. And following the challenge, the referee has decided to caution Sergio Ramos. Well, I wonder how many yellow cards he's got at home. He certainly collects a few during the game. ซาร่านี่ดิไปทำซาร่าเถื่อนซาร่าเซตเตอร์โมง Clattered away. จาเลตเบลโมงออกมาให้ชื่ออะไรจำไม่ได้ละไม่คุ้นมีคนถามว่ามีแมนยูไหมอันนี้ไม่มีฮะเพราะว่า This is Kroos. เล่นเกมเต็มก็จัดมาคนละหนึ่งประมาณเท่าไหร่วะ And a throw in ประมาณ forthcoming. 400 ถึง 800 บาทเลยส่วนมี PS4 ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับ Chopped on defensively by Marcelo. จ่ายตังค์ด้วยนะแต่ผมชอบระบบของ He's given it straight to the opposition. FIFA 2019 มากเพราะว่ามันสมูท And now here's Eden Hazard. Luka Modric. ดีส่งบอลยาวไปติด It did appear that they might be onto something, but not so. Can they hit on the break? แล้วโอ้ตัดบอลโอ้โหตอนนี้มีโคตรไวเลย Real chance. And Mane has beaten the goalkeeper. And this is a man who knows where the goal is. Well, let's just look at this again. A counter-attack goal on the break and how good they are at it. They have pace, they have intelligence to exploit the space, and they did it to perfection. So the game has restarted. Liverpool in front. Number 10, Sadio Mane. Rafael Varane. มาส่งบอลยาวไป Possession changes hands. The interception there. And fed forwards. He's in position. And no problems whatsoever for the goalkeeper. Modric. It's with Roberto Firmino. It's with Fabinho. โยมา Oh, that's an interesting pass. Alexander Arnold. He might be able to do damage from here. Almost his second goal of this match. But the goalkeeper had his own views on that subject. Well, he'd be looking for a brace, the striker, not to be on that occasion. Fabinho. And scope for the cross. เดี๋ยว Mane. เฮ้ยโอ้ Putting ย the ball back. อุ้ยเกือบ Oh, first straight block by Ramos. บอลมายาวขึ้นหน้าไม่ได้นะ Toni Kroos. รถประกบแน่นมาก Here is Marco Asensio. รู้ชื่ออะไรเนี่ยไปก่อนมาเลเบล Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth. มาให้เอเดอาซา And he's got the beating of his อา opponents. ซายิง Will they get themselves level เรียบ here? ร้อยเอเด And อา a ซา goal! The keeper couldn't stop it. Real Madrid on terms. Well, we can take another look at this now, and he's connected so well with it, generated a lot of power, and the keeper just can't react in time. Look. Well, the goal again, albeit from a different angle. โอ้เรียบร้อยนะเจเกนคล็อปถึงก็น่าเครียดเลยนะ Even Steven, one apiece in this match. Number 7. The electronic board has been held aloft. 2 additional minutes here. วันไดวิ่งมาแล้วนะจังหวะนี้ Van Dijk with it. The fourth official has indicated there And will so be a the first minimum half of draws 2 to a minutes close. Here. added time. อันนี้จะโวยวายไม่ได้นะเพราะว่าเล่นกับบอลแต่ก็เล่นกับคนได้ก็ต้องดูก่อนว่าทำยังไงนะเป็นเดโมนะเราสามารถเปลี่ยนแผนได้นะซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเวิร์กกลับมาเล่นแผนมันดีกว่ามาแท็กติกไม่รู้ปรับดีกว่านี่ครับอาซามยืนนี่ดิอยู่ไหนล่ะ
เป็นอย่างนี้ลามอสโดนใบเหลืองไปแล้วเอสโก้ผมรู้จักแค่2ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าจะเก็บไว้เป็นโควต้าสุดท้ายแล้วก็ค่อยเลือกคูตินโยมาคนที่3And so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences. Casemiro. Here's Ramos. ย้ำว่าระดับลีเจียนนะฮะ This is Varane. นี่นะนี่เล่นกับบอลจริงๆนะ Modric. ไม่ได้พูดเล่นถ้าเกมดึก He has been deemed to be offside, not by much, Lee. Brilliant officiating that is. Look at that, spot on. อุ้ยเลยสงครับ And another eye-catching performance tonight from Eden Hazard in the first half, certainly, Lee. Well, there's never a bad time to score a goal, but just before half-time can be crucial. And he's got his team back in this game. What can he produce in the second half? มาแล้วฟาบิโยยาฟาบิโยอยากแบบ Andrew Robertson. ประสานวิ่งยาวมา Robertson. พลาดไปหน่อย And Roberto Firmino's in there. Danger averted. นี่คูสส่งยาว Hazard on the ball. อาซายิงยาวไป Now Casemiro. ส่งไปกาเลตเบล Fail. Keeper did his job to begin with. ยิงครับ Well, first-rate goalkeeping. Oh, he can't believe the goalkeeper saved that. That's brilliant. Well, listen to the cop. They're trying to urge Liverpool on. Play a little bit better. They're conceding too many chances. Roberto Firmino. ตอบบอลโคตรดีฮะ Concern. He was out of thought just then. เลยใช้จอยเล่นนะอย่าโอ้ย And that is offside. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. The ball with Luka Modric. Here's Ramos. Wijnaldum. Can they trouble the opposition this time? Mane. อุ้ยติด The intervention was by Luka Modric, a good one. ได้นะผมแนะนำช่องที่คนหนึ่งนะ Sadio Mane now. Here's Robertson. He has plenty of support. Roberto Firmino might fancy this. Not all that convincing defensively. พี่รู้แล้วกันนะผมจำได้คือช่องพี่รู้นะ Just no thinking time for Marcelo. ไลฟ์สตรีมเกมฟีฟ่านะจะเป็นทีมที่สร้าง Bale. คนที่เขาสนุกมากนะส่งไปไหน Given away. Well, Liverpool playing at home are normally a force to be reckoned with. They need to use the Cop's energy to get over the line here. Salah. Sadio Mane at the back post. I'm sure, you know, he wishes he could have that header back. Well, in that position, you shouldn't think he's going to score, but it's really a poor effort with his head. Well, we can see the stats. They don't lie. They haven't created enough chances today, but the quality in the end should pull them through in this game. Been frustrating for the fans, though. นี่ไงส่งบอลยาวข้ามหัวถ้าเล่นกับคนแม่งเล่นลูกชิปอ่ะผมเคยโดนเด็ด Modric. โอดิชส่งบอลยาวไป This is Varane. วาลาน Just 10 minutes to go. เดี๋ยวผมจะเล่นปารีสแซงต์ Oh, a perfectly timed pass. Well, just couldn't quite keep himself onside. The flag has gone up. เปลี่ยนยังวะ They will now make use of their substitutes bench. เริ่มเอาจริงนี่หว่าเดี๋ยวเอามั่งเดี๋ยวเหนื่อยละเอาใครลงดีวะไม่รู้ชื่อเลยเอาไว้นี่แทนกาเลตเบลใช้ได้อยู่ไอ้นี่มาแทนเอ้าทำไมกูเป็นกาเลตเบลออกอะเบลเข้าดิย้ายเบลมานี่เอาไว้เนี่ยมานี่ชื่ออะไรไม่รู้โมดิชไซปุ๊บกูตัวโอเคไม่ไหวละเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นกูตัวที่หลัง Substitution for Real Madrid. รู้สึกว่ามาดริดตอนนี้มันยังไม่พร้อมอะ
เอาซิโก้ลงแทนเปิดบอลยาวเลยบอลไดมาวานเปิดบอลยาว Azar on the ball. อาซายิงยาวไปมาเซโลวิ่งตัดบอลยาวมาเซโลเปิดอังกฤษ And a significant block following that cross. มาเซโลเหมือนเร็วมากเลยเพราะว่า Matip now. Xherdan Shaqiri has it. This is Salah. เครียดนะอันนี้ Roberto Firmino. An abundance of space. จะเป็นแค่ระบบเกมนะ An important interception. Shaqiri. Good looking sequence. Useful ball towards the back post this time. And maybe a chance now for Liverpool from this corner. He's driven in the corner. Here's Keita. Milner. Now Keita. And Ramos gets in the way. And it could be a chance for Liverpool to take the lead from a corner. Well, it all counts for naught. It comes to nothing. Firing it towards goal. Navas, outrageous save. Over it comes. Really wanted to get it past the first defender then. The end of the story tonight at any rate, and hardly the perfect start for Real Madrid. They'll... มีต่อไหมถือว่าเสมอไปนะฮะ ADR ซา 8.2 เรามาดูสถิตินะฮะลิเวอร์พูลยิงได้8ลูกนักเตะยิง4ผ่านบอล51 49แท็ก3นะยังไม่ทันได้ดูจะนี่เลยฟาวฝั่งผมฟาวแค่1นะเปิดบอลยาว62 65 พาสนี่ก็จะรีบโฆษณาอย่างเลยวะโอเคก็ถือว่าของปากของคอไปนะไม่มีการแก้มือแล้วเพราะว่าเป็นเดโมนะจบไปคู่หนึ่งระหว่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งนั้นนะผมเล่นเองก็จะเสมอหน่อยนะแต่ถ้าฝีมือเนี่ยต้องแบบสุดๆกว่านี้หน่อยนะพลิกเรื่องนี่ฮะเกมสามารถกดมาที่ Get FIFA 20 First ได้นะที่ Origin อันนี้นะพรีเมียมนะจนถึงวันที่19 กันยายนนะซึ่งราคาเต็มนี่ก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะแต่ผมจะลองเปิดให้ดูเนี่ยเราก็สามารถกดที่โหลดได้เลยนะแล้วก็มาที่นี่นะคือการเสียรายเดือนของมันจะอยู่ที่ประมาณแบบเหมือนคุณเช่า Netflix อ่ะคุณจะเลือกแพ็กเกจไหนเพื่อที่จะมานั่งเล่นเกมนี้นะแต่ถ้าคุณที่จะเลือกแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการสมัครดู Netflix แหละในตัวก็คือการเช่าเกมมาเล่นแต่ทางที่ดีผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวเกมเต็มมาเล่นดีกว่าดีที่สุดนะนี่ราคาที่ 1,890 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ FIFA 20นะฮะอันนี้เป็นเสียเดือนละ150 บาทเดือนหรือ900นั่นเองนะก็เป็นราคาทดลองอยู่ที่ประมาณ10ชั่วโมงนั่นเองนะก็ตัวเกมเต็มเป็นแพ็กเกจของมันนะการทดลองเวลา10ชั่วโมงนี่จะเป็นเบสิกของมันนะก็คือเราเช่าเกมมาเล่นสมัคร ID นี่แล้วก็กดที่ตัวนี้ก็จะจำกัดชั่วโมงการเล่นจะให้ทดลองแค่10ชั่วโมงแต่ถ้าเราเลือกพรีเมียมจ่ายราคางำงานที่490 บาทหรือที่ประมาณต่อเดือนประมาณ 3,199 บาทเองนะจะได้ตัวเกมเต็มนี่สำหรับแพ็กเกจของมันนะแต่ผมแนะนำว่าใจรักจริงกดนี่เลยดีกว่าเนาะง่ายดีแต่ถ้าคุณไม่ได้ใจรักหรือคุณแค่อยากลองเล่นเกมเพื่อที่จะเช่าเกมมาเล่นอะไรก็แนะนำฮะ2อันนี้แต่ถ้าราคาไม่สุดยอดเท่าไหร่ก็อันนี้เหมือนเช่ามาเล่นนะไม่ได้ซื้อนะบอกก่อนอันนี้ไม่ได้ซื้ออันนี้เหมือนเช่าเวลามาเล่น
นี่ก็ไม่ต่างกันแต่จะได้พรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะแต่แนะนำว่าถ้าอยากเป็นเจ้าของเลยก็นี่นะวิธีนี้มันต่างกันยังไงก็นี่ประมาณนี้นะนี่อันนี้อยู่ที่Standard Edition ที่ 1,890 บาทนะอันนี้แชมเปี้ยนอยู่ที่ 2,499 นะแต่ถ้าเล่น Ultimate Edition อยู่ที่ 2,799 ถามว่า2ตัวนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมบอกให้คือถ้าตัวนี้จะได้สิทธิ์ในการเล่น UEFA Champions League ก็คือแบบว่าจะมีตัวละครที่เยอะกว่าอะไรกว่านะมีการยืมตัวนักเตะไอคอนที่สูงกว่านี้ขึ้นมาหน่อยนะเหมือนใน FIFA ออนไลน์4อะไรแต่ท่านี้ก็จะได้แบบระดับตำนานถ้าเล่น Ultimate เนี่ยจะปลดล็อกระดับตำนานทุกทีมมานั่งจัดทีมเหมือนใน FIFA ออนไลน์4ได้แต่ว่าผมคิดว่าเราจะจัดอันดับในการเจอคนที่แบบไม่เกียนอ่ะคือแรงสูงขึ้นมาหน่อยผมคิดว่าการที่มีเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยภาคนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นการจัดไล่คนแบบเล่นไม่เกียนออกไปนะก็คือแบบว่าจะเจอกับฝรั่งนะแต่ถ้าผมว่าผมอยากเล่นเกมเต็มมากเลยแต่ต้องรอลดราคาก่อนนะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ใจรักขนาดนั้นนะก็พอเล่นได้นะโอเคอันนี้เป็นสถิติที่เราเล่นไว้นะโอเคอีกแมตช์หนึ่งนะฮะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะก็ตอนแรกก็มันก็ว่าเอามาปะทะลิเวอร์พูลใช่ไหมแล้วผมเล่นไม่สุดยอดเท่าไหร่นะเล่นไม่สุดปารีสแซงต์แชร์แมงปะทะมันไม่มีแมนซิตี้อ่ะผมก็ไม่อยากยิงท็อตแนมเพราะสเปอร์ไม่ชอบเท่าไหร่เชลซีก็เกินไปไงมีใบเอาดอทมูลแล้วกันเฮ้ยเอ็มบัปเป้ก็มาวิเสื้อนี้สวยอ่ะชอบสีส้มด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นเอ็มบัปเป้นี่นะดาวรุ่งแห่งปารีสแซงต์แชร์แมงนี่นะเอ็มบัปเป้ดีๆนี่ส่วนทางขวาคือมาโกลอยส์นั่นเองนะตอนแรกผมตั้งใจว่าถ้าผมเล่นฟากออนไลน์4ใช่ป่ะผมว่าผมจะฟูลทีปารีสผสมปารีสผสมแมนยูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าไอ้เจ้าดีมาเรียเท่าไหร่ดีมาเรียมันกวนตีนลึกๆนะโอเคเดี๋ยวผมไปกินน้ำแป๊บนึงก่อนนะภาคบอลเหนื่อยเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงนะขอสักครู่นะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะสำหรับแมตช์ที่เจอกันก็คือปารีสปะทะดอร์ทมูลนี่บอกมีชิจิคากาวะด้วยเดี๋ยวลองดู
พอดีไปกินน้ำครับเซ็ตก่อนสเปอร์แล้วกันนะโอเคนะตามนี้ตรงนี้ผมเบื่อนิดนึงเพราะว่าพอมันแฮนด์บอลอยู่เปิดช่วงนี้โควิดมาแรงนะก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้มันจบเร็วๆเพราะว่ามันน่าเบื่อนะเกลียดมากเลยดิมาเรียนี่แม่งคู่แค้นแสนรักแห่งแมนยูเนี่ยถ้าอยากรู้ประวัติก็คือไอเนี่ยจอมหักหลังถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกอ่ะจอมหักหลังของแมนยูก็คือไอ้เจ้าเนี่ยนี่ไอ้เจ้าเนี่ยเลยดิมาเรียนะฮะตัวเกลียดที่หน้าแมนยูมากเลยเห็นประวัติบอกว่าอย่างนั้นก็ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ให้นึกถึงบูตินโญ่อะนะไม่มีบาซ่าให้เล่นเลยนะเชื่อดิเฮ้ยเอเลล่านี่เป็นตัวที่ผมคิดว่าในปี 2019 เนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะว่าแกตัดบอลเก่งมากมันทำให้ผมนึกถึงสกอตต์แม็กโทมิเน่ตอนนี้เลยวาลาดี้สตักในเกมนี่โหดนะรู้ใครวะจัดมาได้แบบงงมากเลยไม่รู้จักใครชื่อว่าอันนี้ไม่รู้ไม่เอาดิมาเรียไม่ชอบมันนะเซบาสเตียนใช่ไหมเนมาไม่เนมาเล่นตำแหน่งนี้หรอเอ็มบัปเป้ได้ไหมไม่ได้ผมว่าเอาเนมามาอยู่นี่ดีกว่าถ้าจะเล่นปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ไม่คุ้นเลยว่ามีใครบ้างมันโอ้นักเตะใครบ้างเนี่ยแต่ว่าฝั่งนั้นมีฮาแลนด์ป่าวะทำไมเป็นแผน 3-4-1-2 นะผมไม่เคยเล่น 3-4-1-2เอานี่ละกัน 4-4-1 มิดฟิลด์ส่วนตัวผมไม่เคยเล่นแผนอื่นนะถ้าไม่นั่นจริงเนล่ามนี่เนล่ามานี่เอาไปเอาใครเข้าดีวะไม่มี CDM เหรอเอา CDM ไว้แน่นไงซีบาสเตียนไปเล่นไม่เป็นนั่นนะบัปเป้อยู่นี่มานี่ต่อผมไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะแค่จัดมามีคนบอกว่ามีฮาแลนด์กับซันโซ่ไหมอันนี้เป็นเดโมนะบอกไว้ก่อนถ้าอยากเล่นเหรอเกมเต็มครับเคยบอกไปว่าราคาที่ 1,890 บาทนะครับโอเคต้องปรับอะไรไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วนะดูซิว่าพี่เนมาแกจะเป็นไงนะไม่มีแมนซิตี้ไม่มีแมนยูไม่มีเลย เดโมบอกไว้ก่อนอันนี้เล่นยากอ่ะโอ้ลูกโทษเล่นยากอ่ะยากกว่าฟีฟ่าไลน์4อีกอ่ะยังไงวะใจเย็นโค้งเลยไม่เล่นแม่งแล้วสวัสดีครับคุณดูทั้งหมดที่รับชมอยู่ตอนนี้นะ A warm welcome. The fans have plenty of reasons to be excited tonight here in North London. I'm Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon. And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day 1. My goodness, so much to look forward to. It's Paris Saint-Germain against Borussia Dortmund. Yeah, the long road to the final starts here in game 1. Always think that you win your home games and don't lose your away games. You've got a good chance of progressing. Edinson Cavani.
looks like this. Alphonse Areola between the posts. Presnel Kimpembe plays alongside Thiago Silva in central defence. And the main striker today is Edinson Cavani, the Uruguayan. Well, PSG have been in building mode for many a year now, and make no mistake, the Champions League will be the most coveted prize of all for them to win. Yeah, absolutely. The group stages in the past have not been a real problem for them, but it's just getting over that final hurdle in order to get into semi-finals and finals and actually win the trophy. So a lot's expected of them because of that money, but they need to produce. And introducing the Borussia Dortmund side, Roman Bürki gets the nod and goal. Mats Hummels starts alongside Manuel Akanji in central defence. Marco Reus plays alongside Axel Witsel in central midfield. And the main forward is Paco Alcácer. มีชินจิทากาวะแสดงว่าไม่ได้เอาชินจิทากาวะบอร์ดมันปรับให้เป็นเนี่ย It's the opening match day. ครับ Champions ผู้ชมราย League การ group ผมนะ stage, โน้ต match นิส day กา one มาอยู่ในเกม underway. Thiago ฟีฟ่า Silva, เยสเซฟนะฮะเข้าไป Bernat, ผมเลย Verratti. เพราะว่าถ้าผมเล่นดอทมูลผมอาจจะเอา They've regained possession. นั่นแหละที่บอกเอาชินจิทากาวะเอ้ยโหนี่ Real โอนไวเลย chance. It has to be. There it is, and just the ideal start. โดนก่อนหนึ่งลูกอีกแล้ว Well, it's good build-up, and there's one Yeah, player but you standing got in it. front of the goal, and it Ow, falls to Sancho, him, and you he's not need, going to no? miss from there. fuck So the game back in business. What It's the- Borussia what the- Dortmund with the lead นี่เฉย here. เลยขอเปลี่ยนคำพูดนะขอถอนคำพูดนะในเดโบมีซันโซ่ด้วยฮะโอ้ที่บ้าแล้วอย่างนี้อย่างชอบเลย A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in. ซันโซ่มานี่ผมชอบเลยเนี่ยจริง Beautifully disguised ๆร้ ball. อยทำไมมากูร้อยทำไมร้อยหน้ามันเปลี่ยนวะเฮ้ยใจเย็น Every goalkeeper would expect to catch that one. เอ้า A complete miscue by the goalkeeper. You're Will there right. be a price to pay? โอ้ยตายแล้วผมเลือกผิดทีมมาเล่นว่ะ Hazard เล่นดอทมูลก็จบแล้วเล่น cross เล่น towards ปารีส that ก็ไม่ far ถนัดเลย post. Thundered clear. ตายแล้วโอ้แม่งมีซันโซ่ก็ไม่บอกอะไรวะ But it's a fine-looking Dortmund attack. But the question is, what can they do from this position? Can he มา make โก it ร้อย count? อย่าดีกว่านะหรืออย่าอุ้ยซันโซ่ A case of foiling the opposition by whatever means. เห็นทรงผมเดียวกันนึกว่าซันโซ่ This is Neymar. ส้มสีส้มโอเคเดต้าลายเอลิล่า Herrera. ทรงก็นาฟิ Real authority in the challenge from Lukasz Piszczek. ผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงระดับ2ไปก่อน And untidy there, Piszczek. โอเคมาโกร้อยสัตว์บอลยาวมาให้ใครไม่รู้ Sancho now. ซันโซ่อะ He's going Sancho forward Leon well Yama. here. Brandt with it. หรืออย่า A chance to whip it เฮ้ย in. มาโกร้อยเปิดบอลยาวแล้ว He succeeds in clearing ไม่ it. ใช่ดีกว่าไม่ผมมองแล้วผมไม่ค่อยชัดว่าเอ็มบัปเป้มานี่เฉยเลยเอ็มบัปเป้ส่งบอลกลับโอ้โห Great opportunity. โอ้โห And a goal here อะไร for ของคุณ Borussia เนี่ย Dortmund. Can they be stopped? ใครวะเนี่ย Well, here it is. Malay How with it. do you like him? In an open goal, please. No goalkeeper, no defenders. Where were ไม่ใช่ the มา others? แรกดีกว่านะพวกผมตาลายอ่ะ 2-0 now. ทำไมมันเล่นดีไม่รู้ว่ามีซันโซ่วัตถุฟ้าจบแล้วเล่น This is ปารีส Thiago แน่ๆ Silva. เลย Here is Juan Bernat. Ander Herrera. ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากยิงดอท Poor attempt at a pass, really. ไม่รู้ดิในเยอรมันเนี่ยคุณเนสปิก้าเนี่ยผมชอบดอทมูลนะ Akanji has it. แต่ผม Well, ไม่ I ได้ can มีปัญ remember หาในกับ watching มัน PSG when they didn't Wow. have the attached glamour that is part of the story Wow. now. It's always intriguing watching them in the Champions League these days, Lee. Well, it is when they're in a position to go out really and buy any player they want. That does not give you an advantage, especially when it comes to winning your own league, but also in the เพราะว่าอ Champions ดีต League อะ as เจ well. เกนคอปเคยคุมดอทมูล Brandt with it. Well, this might pay dividends. โอ้ Well, it's goal after goal after goal. Just no end to this. Oi. A brilliant Sati. display. แต่ฟ้า Well,
sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. ตัวเขาลูก Well, they've jumped in front, Lee. That's the most important thing. Assessment so far? Well, it's been a decent half for Dortmund. The coach still has some work to do at half-time, though. Ball retention has to improve in that second half if they're going to try and dominate this game. Possession could be the key. ส่งบอลกลับ Now that. ส่งบอลไป It's an excellent attack from PSG, but will there be an end อา product? วานี่โอ้ Well, that's how to do it inside your own penalty อา area. ไปไม่ได้ส่งกลับเอาเดินเลยวะน่ะเดินหน้าดิเดินหน้าไป Neymar. เนม่าส่งบอลยาว Sarabia. The fourth official has And over towards indicated the back there will be a post. minimum of 2 minutes. Corner awarded to ครึ่ PSG. งแรกก็จะโดนแล้วเนี่ย Corner kick played in. โอ้มีสแต็กด้วยดีดึงบอลกลับ Herrera. เอเลล่าปั่นเข้า And the Stein. It's ก็ in. ได้ Well, as we see from the replay, the keeper's got no chance. It's all about the strike, all about the power. He does everything right. Head down, อังเด back of the net. อังเดสเอเลล่า45 Well, that's a tale of 4 goals in this match now. 3-1 it เพ is. ราะว่านายคือผลผลิตแห่งแมนยูเลยนะ Number 21. Well, that is that. The first half is over here in London. เล่นเนม่าไม่เป็นแน่เลยว่ะไม่ไหวแล้วแผนนี้ไม่ได้เรื่องเลยกลับมาเล่นแผนโตชาเหมือนเดิมจัดไป Substitution for Borussia Dortmund. And so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences. ไม่ผมแบบผมเครื่องอ่ะที่แบบซันโซ่ไม่มีอยู่ในนี้แล้วอ่ะรู้สึกว่าจะเล่นดอทมูล Here's Piszczek. ว่าเลี้ยงหลบไอ้ซันโซ่มันเลี้ยงบอลดีว่ะนี่ถ้าได้ข่าวอยู่กับแมนยูนี่ผมดีใจมากเลยนะชอบพอๆกับบรูโน่ ฟาร์นันเดส Crossing possibilities. Well, he failed to get it away properly. ถือว่าเป็นผลผลิตแห่งดอทมูลที่แท้จริง Here's Mbappe. And fed เน forwards. ม่าเลี้ยงบอลโอ้โหจัง Textbook ป้า defending inside the box. It's with Mats โอ้ Hummels. มากูร้อยสวิงมา It's with Dahoud. มีการชิปบอลด้วย Paco Alcácer. Sancho now. โอ้โห Plenty of running room โอ้ in the wide position. เบรกเอาลึกฟาว Passing it around with aplomb. And Royce is in there. จัดเข้า The goals keep going in for them. I don't think they're going to throw this away now. ไข่วะน่ะ Absolutely omnipotent. เฮียนี่พลาดเอง Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. ฟาวด้วยสีเสื้อมันจ้ำจ้าซะเหลือเกิน Thiago Silva. ไป Here is Juan Bernat. 4 นาทีนะชิปบอลยาวข้ามไป An important interception. ไปชิปบอลเลี้ยวโอ้ก่อนแล้ววิลเลส Paco Alcácer. ยานี่ไงตัดบอลโอ้ดีไม่มี Ander Herrera. And on the ball, Sarabia. And very deftly cut out. Might be able to set up the ใช้มัน chance. กูร้อยส์ And it's Royce on the run. Dahoud. เฮ้ยโอ้โห Hazard. เฮ้ยโอ้โห A tip เกือบ like that, never likely to trouble the keeper. No, he's got his positioning right, but it was a poor shot in the end. ไม่เข้ามือเลยมารีด Sancho. And he's got the beating of his opponent. He has teammates to play it to. Can he make it count? Good stop from the keeper. Substitution it is for ใครมา Dortmund. แทนวะเอ้าไม่รู้ชื่อไม่รู้อ่ะใน
And he's fired over the corner. Lacking in direction with that header. He was under duress. Yeah, defender just put him off a little bit, but it was worth an effort. If he goes in, he's a hero. Under Herrera. เอเลล่าบอลยาวมาบอล Under Herrera losing possession. ขอเล่นอีกแมตช์นึงนะฮะ Oh, look at the stats. Dortmund controlling possession here. Really starting to dictate the tempo of this game now. And they're creating chances as well. I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest. They can't seem to get a foothold in this game. Hummels reading it well and winning it back. Dahoud. Might be a chance here. And it's two for him today. A masterful performance. The defenders unable to stop him. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Strong play here. Sancho. And now Dahoud. Nothing to take on the shot. And he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him. And he's having a field day. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. In possession, Schultz. Put the ball target us on. With the noses in front in the second half. What will be the thinking of the camp, Lee Dixon? Well, all the Dortmund players will be looking up at the clock. Time is slowly ebbing away. They have such a delicate lead. Will they rue those missed chances? They could be costly. Delivered into the box. A header it was, but a pretty straightforward save, Lee. Well, it's an easy header, Derek, and he made it look really difficult. Official has indicated. The electronic board has been held aloft. 2 additional minutes here. เดี๋ยวเล่นดอร์ทมูลมาท้าเชลซี Dahoud. And space for the cross. ปิดคลิปไปแล้วกันนะ Full time then, and Paris ไม่มันเล่นไม่ Saint-Germain. ได้อะ Real chance. ไม่ใช่ผมยอมรับผมปรับแผนไม่ดีด้วยแหละแต่แบบผมเล่นเป็นไม่กี่ตัวเอเลล่าเงี้ยเล่นเป็นอยู่อันนี้โดนหนักเลย6-1เอาไปเอาบ้านแล้วกันเอาดอทมูลมานี่เชลซีมาถ้าได้จับซันโซ่เนี่ยผมจะเล่นเป็นอยู่ชุดน้อยจังวะเสื้อขาวมาซันโซ่คราวนี้พ่อจริงแล้วลูกเอ๋ยน้ำเดิมมีแค่นี้สแตมปอร์ตฟิชไหนดูสิไอ้นี่ใครไม่รู้จักคากาวะไม่มีแล้วเหรอคากาวะไม่ได้อยู่ในทีมแล้วโอเคเศร้าเลยกูไอ้นี่ผมไม่ชอบ100นี้ซันโซโอเคผมจะได้จำว่าซันโซอยู่ตรงนี้อยู่ตำแหน่งนี้ได้ผมเคยเห็นซันโซไปเล่นอยู่ตำแหน่ง CAM มาครั้งหนึ่งนะแต่พอในเกมผมว่าเดี๋ยวผมต้องปรับให้ซันโซไปอยู่ฝั่งปีกแทนอันนี้ CDM มิสตรงนั้นไม่รู้จักละไม่มีฮาแลนด์นะจ๊ะโชคดีไปโอเคแค่นี้ก็ถมเทละฮูเมลนี่ว่าเขาก็ว่าอยู่หน้าคุดนายกูว่าแล้วฮูเมลจริงด้วยฮูเมลมาอยู่นี่แต่เมื่อไหร่วะไม่รู้เรื่องเลยแท็กติกปรับนี่แล้วกันโอเคอันนี้เอาสไตล์ยังไงวะเนี่ยดูเอาคนยิงลูกโทษอยู่ไหนวะเอา
ซานโต้แล้วกันนี่ฟรีคิกเป็นเวสคนเปิดถูกนี่ถูกแล้วโอ้ยแค่ซานโซ่ก็เหลือแล้วจัดมาโดนไป6-1เศร้าเลยไหนดูซิซันโซว่าไงโอ้โหซันโซเอาเรื่องว่ะเซโตก็มาผมไม่แม่นเรื่องข้อมูลของเชลซีนะจ๊ะเซโตนะวิลเลียมตัดออกนี่ไงอันนี้ใครไม่รู้กองเต้ปะเหมือนกองเต้เลยยิงอัดหน้าวิลเลียมก่อนวิลเลียมออกมาเรามาอยู่ที่สนามของเชลซีนะฮะซึ่งตัวผมเล่น Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge. I'm Derek Ray, joined for commentary by the former Arsenal defender Lee Dixon. And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day 1. My goodness, so much to look forward to. It is Borussia Dortmund taking on Chelsea. Well, the first group stage of the Champions League is always exciting. 3 points is vital for both teams to get off to a good start. Or a draw may be a good result as well. We're about to find out what happens. And introducing the Borussia Dortmund side, Roman Bürki begins in goal. Mats Hummels starts alongside Manuel Akanji in central defence. Torgan Hazard plays with Jadon Sancho out wide. And in this tactical setup, they have just the one player in attack. Here's Piszczek. A really sumptuous ball. As an attacking player, you rather hope you'll get the decision in your favour, but offside here. Yeah, the defence got that spot on, and so did the linesman. And a look at the Chelsea starting 11. Kepa is given the green light in goal. Andreas Christensen plays with Antonio Rüdiger in central defence. Jorginho plays with N'Golo Kanté in the centre of the park. And Olivier Giroud is given the vote of confidence in attack. Really a very poor ball. The word dynamism certainly applies to Marco Reus. Lee, what do you expect to see from him in this match? Will he find the net? And a goal it is, the opener in this game. Well, keep it tight, that's what both managers would have been saying. But now the opening goal's gone in, tactics have got to change. And they are back underway. Chelsea with the advantage. Well, he was in the right place to intercept. Well, he's got plenty of space on the flank here. He could pick out a teammate. He succeeds in clearing it. It is now with Jorginho. Here's Pedro. It did appear that they might be onto something, but not so. Now Willian. Giroud. And the keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers. Excellent pressure high up the pitch. Delightful pass. Splendid defending, and it needed to be. It's with Willian. Well, a few years ago, there were many who wondered if Dortmund would still be around, but they certainly bounced back and, of course, got to the Champions League final in 2013. They are a fabulous football club, Lee. Well, they are, and one word springs to mind for me, charisma. Really like this club. I think they've got everything that a neutral watching a game in the Champions League would cherish. Great ground, great atmosphere, both home and away when they turn up. And also, they've got great kit. Pedro. Well, he failed to get it away properly. Kanté. Wonderful chance. From the keeper. Yeah, concentration for goalkeepers. He was spot on there. He's driven in the corner. And the defender finding a solution to the problem. Now Willian. Corner it is for Chelsea. Short corner it is.
มีเบรก Well, that is how to nullify the opposition. Dortmund in total control of possession, but it's just whether they can convert that possession into clear-cut chances. I sense they need to pick up the pace a little, start utilising the wide areas more. The back line's doing a decent job. Hopefully the forwards can do that as well. Jorginho, Conte, ของเตะเป็นส่งบอลยาว Kovacic. ติดเอ Well, it was read so beautifully by Hummels. Being hounded here as Lukasz Piszczek. Here is Willian. And Willian on the move here. Crossing possibilities. โอ้ไป And the danger clear. มาโกรอยส์ Torgan Hazard. The fourth official The has referee has indicated decided that 2 additional minutes are in order. added time. Here's Piszczek. Axel Witsel. โซ่ Brandt. ไม่ผ่าน And so the first half draws to a close. แรกการผ่านบอลไม่ค่อยได้เรื่องเลยเอ้ยเดี๋ยวไอ้เนี่ยผมไม่รู้ชื่อเดี๋ยวผมต้องปรับแผนเล่นนิดนึงก่อนลองดิน่าจะโอเคกว่าฮะ And so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences. ไปนะ Conte, เอ้เบอร์7 Pedro. โตส่งบอลยาว Advantageous situation here for Chelsea developing. แล้วโอ้โหเปิดอย่างนี้เลยเหรอ Another cross that will live long in the Bye-bye. memory. Goal kick. เอคอเนี่ยนะส่งไปเลยมาอันนี้ That is excellent pressure high up the pitch. It's a weighted ติดเล่นอีกแล้ว pass. โอ้ย Shearer. เกือบ Well, it might still work ไม่ out ผม for ไม่ them. อย่างชอบส่งบอลยาวติด Given away by Dortmund. ได้แล้ว He's been the standout for his side so far, don't you think, Lee? Well, Derek, you're right. He has played well, and goals win games. He's been a joy to watch in this form. Sit back and enjoy him in the second half. They've decided that now is the time to go to the bench. ยังผ่านเกมนี้มันน่าคม Here's Pedro. And space for the เอา cross. ใครมาแทนมาได้ Really, he Oh, must counter. finish. And it's gone in here. Just what Chelsea Oh, fans okay. wanted to see. Their lead extended to 2 goals. Well, here's the replay. Didn't panic, did he? Decent Ay, strike. không phải thành hợp lý Really đây. tough to strike, really. But it's in the back of the net. So 2-0 now. เข้ามา Promising avenue of attack thanks to Pedro. ตัดบอล Abraham. Aspilicueta. เฮ้ย An โคต้า important interception. โคต้าส่งบอลยาวแก้สถานการณ์ได้ครับซันโต้วิ่งเร็วโอ้โหเกมวิ่งอย่างนี้ Now Willian. Chelsea getting the ball forward. What can they do from this position? ตาบอลยาวมานี่เลย They could become a teammate. ติดเอา Aspilicueta now. ดิสเวต้า Jorginho. Promising sequence. It is now with Jorginho. Very comfortable piece of defending. ส่งไปผมไม่มีใครขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าหน่อยชิปบอลข้ามบอล Mario Götze. Pedro. Abraham. They've regained possession. ติด Willian. No problems for Gürki. เฮ้ยเดี๋ยวโอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน Axel Witsel. So 20 minutes to go. เวลาจะหมดแล้ว4 นาทีเองอะไรวะ Brandt with it. On the ball, Torgan Hazard. Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team. ติดเล่นไปหน่อยอ่ะแม่ง4 นาทีเองเวลาเดี๋ยวรีเล่นใหม่ Aspilicueta now. เมื่อกี้ผมติดเล่นนิดนึง Attempting to play catch-up in this Yeah, second too, half. man. Lee, what ought the priorities to be? And showing fine vision. เฮ้ย And everyone in the centre looking on as it sailed over them. ส่งมารัวๆเลยว่ะ
Jorginho. N'Golo Conte. Conte. Wonderful โอ้โห touch. แต่โคตร And Vicky acquits himself superbly. แลมพาร์ดยิงแบบชิลมากกองเต้ยิงอะโอ้กองเต้ปั่นเนี่ยนะโอ้โหเรียบนะเปิด And over comes the corner. เฮ้ย I think in the grand scheme of things, he's going to be terribly proud of that headed attempt. Well, heading practice in training next week, that was pretty average, to be fair. Manuel Akanji. ตัวทีเด็กเล่นนะ Nico Schulz. ชื่ออะไร Brandt with it. ส่งบอลโอ้ยบางโอ้ยวิ่งช้ามากเลย Just wanted to get it out of there. This is Azpilicueta. Pedro. And it's a case of just 5 minutes left. It might be perfectly set up for the counter-attack, you know. จะเลี้ยงบอลทีมชั่วโมงใช่ไหม Run it magnificently and intercepted. ฮะ That is excellent pressure high up the pitch. ซันโซลูกรักจอร์แดนซันโซสู้เขาหน่อยสิลูกMario Götze. Not what he was intending. Bad pass. เล่นแมตช์นี้รอบ The electronic board has been held aloft. 2 additional minutes here. ให้เขาก่อน2 ลูกเดี๋ยวอีกรอบรู้สึกเสียหน้า And that is all Borussia Dortmund have got. ต่อยเขาก่อนรีแมตช์ได้ไหมได้ดิเอาใหม่นะขอรีแมตช์หน่อยแต่คู่มาดริดกับไอ้นั่นผมผ่านไปแล้วขี้เกียจเล่นมาสลับกันผมมานี่ยูฟ่าชนะ2แล้วแม่เชลซีรอบเอาชุดนี้ได้อ่ะเปิดมาเป็นชุดอาถรรพ์เรียบร้อยมันชนะ2แล้วอ่ะนี่แล้วกันมันปรับเวลาไม่ได้นะเท่าที่คุณเห็นเนี่ยปรับไม่ได้ผมว่าผมเอาไอ้นี่ออกดีกว่าไอ้นี่ไม่มีประโยชน์เลยเป็นแผนโซชาดีกว่าน่าจะโอเคกว่ากองหลังทีมนี้ไม่ค่อยดีๆเยอะเลยว่ะมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่มีฮาแลนด์เลยไม่มีตัวละมาขอแก้มืออีกรอบนึงแพ้ไปเท่าไหร่ละโดนไป2 ลูกอะมาโอจริงละเอากดสตาร์ทดิออกแน่Hello, a warm welcome, and this is the scene here in North London. I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon, and we've got so much to look forward to. This is where it all begins in Europe's Premier Club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day 1 action. It is Chelsea facing Borussia Dortmund. Well, the first group stage of the Champions League is always exciting. 3 points is vital for both teams to get off to a good start. Or a draw may be a good result as well. We're about to find out what happens. โอ้ยมันจะมาเปิดอะไรตรงนี้เนี่ย Here's the lineup for Chelsea. Kepa is given the green light in goal. Azpilicueta starts with Marcos Alonso in the fullback positions, and Olivier Giroud is given the vote of confidence in attack. Well, he did his best to remain onside, but just failed. Yeah, it was close. It was close. That's all it needs to be, close. He was offside. Lukasz Piszczek with it. And that was a very fine read. And given away by Dortmund. Now Willian. This is Pedro. He continues to make hay. Kovacic. Jorginho. Can he give them the lead? The offside flag had to go up, and it did. Yeah, look along the line. Look along the line.
Really a very poor ball. อัดมันก็สับตัวมากันตีห้าคนเลย Giroud. ชิรูมันเอ้ย Well read to ทำดี ease the pressure. โอ้ So a throw in here. แม่งชิรูแม่งยาวแล้ว Pedro. นี่จับเลยก็เดินติดกันแล้ว Here is William. Jorginho. Conte now. William. โอ้ Jorginho. โอ้ Pedro. ไอ้ตัวเปิดบอลอีกแล้ว Well, the clearance half-hearted. นี่ไงเอาไปอุ้ยติด Aspilicueta now. นี่ไงซ้ายดิ Jorginho. Conte now. Here's Kovacic. Kovacic. Conte. And now William coming into it. เอาเฮ้ย The high Kovacic. And a goal it is. The opener in this game. Well, keep it tight. That's what both managers would have been saying. But now the opening goal's gone in. Tactics have got to change. Goal for Chelsea. So underway once again. Chelsea with the lead in this match. Well, there's so much competition for honours just in England, Lee, but despite that, Chelsea always target the Champions League when they're in the competition. Well, yeah, past winners, and whenever I think of Chelsea in the Champions League, I always think of drama, the games against Bayern, and famously as well against Barcelona, John Terry missing penalties, etc. Always something happens when Chelsea are playing the Champions League. Yeah, Chelsea fans of a recent vintage have been spoiled a bit in this competition. Not all that convincing defensively. Conte playing with purpose and a shooting chance for Conte. Tremendous intuition to win it back. Every goalkeeper would expect to catch that one. This excellent pressure high up the pitch. In possession, Schultz. Well, I think it's fair to say, Lee, when you talk about teams that could win the UEFA Champions League, Chelsea have to be in that conversation. Yeah, absolutely. They've forced themselves onto that platform now, and quite rightly so, and they're a team really, really difficult to beat, and they produce such exciting football at times as well, Derek. Conte, now William. ติดใช่ไหมติดโอเคติดกูติดยังวะติดละ Well, he's going to be disappointed with that บอล pass. แถวนี้แม่ไม่รอดเลยนะตัวนี้ You never really know, Lee, if it's going to come off when you hit it on the volley in that fashion. Yeah, 0 to 0. When he struck that, you think, wow, and then all of a sudden you realise where it's gone. อันแรกเกิดไม่ได้ In possession, Schultz. น่าจะได้อยู่เดินตัดบอลแบบ The referee has decided that 2 additional minutes are in order. ยาวไป Well, great read there to intercept. เรียบวิ่งมาแล้วนะ Kovacic. โอ้โห Pedro might want it. อุ้ย And a half-baked clearance. No more time left. That is it. 4 นาทีกำลังขี้2 นาที 20 วิเนี่ยเหมือนคนเข้าห้องน้ำแล้วยังถ่ายไม่ And เสร็จ so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences. Brandt. รอบนี้ต้องหาทางเจาะเข้าไปที่เราไป2-0 In possession, ไม่ได้ Schultz. ค่ะยังไม่หมดเลยหนักกว่านี้ไม่ได้ตัวไม่มีนะ And Witsel with it. ดูเล่นดอทมุนด์ Hummers. Axel Witsel. สวัสดีค่ะเปิดบอลขวาเฮ้ย He's been the standout for his side so far, don't you think, Lee? Well, Derek, you're right. He has played well, and goals win games. He's been a joy to watch in this form. Sit back and enjoy him in the second half. ลาจะดิสแม่งดีว่ะตัดบอล Having won the ball back, they might be able to profit. เซฟ And the keeper not really touched by that long-range shot. เปิดบอลชิปบอลข้ามบอลไปหรือก็ว่าไปเปิดบอลยาว Might be able to set up the chance. ขึ้นหน้าดิครับ Brandt. He's going forward well here. Alcázar. โอ้ตัดบอลอย่างนี้จะไปไงวะเนี่ย And cut out by Conte. How many times do we say that? โอ้ยตาย And the เถอะ counter-attack is on. Options available. โอ้โห Quite the counter-attack that they had in mind. นี่มาว่ะมี20 And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. เจ้าเก่า
And a substitution in the offing. เอ้ย Not เอ้ to ย be advised. ชิบหาย And Chelsea have done it. It's going to be so difficult to stop them now. ลูกวิลเลียมยิงโนเลย Well, อะ there's all types of goals, spectacular headers, overhead kicks. This is a simple one, but it still adds up to a goal on the score sheet. It's going their way, 2-0. นักเองเลยวะ Chelsea really have been dominating possession, really starting to dictate the tempo of this game now, and they're creating chances as well. I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest. They can't seem to get a foothold in this game. ซันโซ่ไหม Alcantara. It's opening up for them. เฮ้ยโอ้โห Hummels reading it well and winning it back. Marcos Alonso. Crossing opportunity. Kovacic. And making sure nothing untoward happened following the cross. ซันโซ่วิ่งหน่อยลูกซันโซ่โอ้โหซันโซ่ This สปีด excellent ต่ำมาก pressure เลย high up the เฮ้ย pitch. เฮ้ย Possession ceded by Dortmund. ซันโซ่วิ่งช้ามากเลย Jorginho. Pedro. Azpilicueta. He continues to make hay. It's been whipped towards the near post. And caught with ease. No real threat from the cross. Oh, he's given the ball away. โอ้โหติดเอาเอา Marcos Alonso. With their noses in front ติดเลยเนี่ย in the second half. What will be the thinking in the camp, Lee Dixon? All the Chelsea players would be looking up at the clock. Must score! Oh, the reflexes of Roman Burki. Breathtaking. ยิงกระบดยิงร้อนอย่างที่เรา Corner kick played over. A very effective clearance. And Pulisic has it. เดโม่เป็นเวลาที่สั้นมาก Tremendous block. It should be. สั้นมากเวลา Oh, a perfectly timed pass. Pulisic. That's a fairly easy save for any keeper to make. ยิงแม่งไกล Jorginho. Mateo 4 Kovacic. นาทีที่เร็วมาก And Pulisic has it. Cutting the ball back. That's Hummels with that important block. ว่างเลย On the ball, Torgan Hazard. Just a couple of minutes left for play. Conte now. Chelsea happy to pass the ball around and get it forward. There will be a Here's minimum Pedro. of 2 minutes of added time. Azpilicueta. A chance to whip it in. Textbook defending inside the box. They've regained possession. And that is all. Borussia Dortmund have gone down here on match day 1. Not exactly. And now Willian coming into it. Kovacic. เอ๋ใส่ละเล่นทีมหนึ่งดีกว่าเล่นนอตมูลสู้ไม่ได้เลยมาถ้ามันไม่ให้เล่นนอตมูลเล่นนี่ก็ได้3-0เลยบ้าเอ้ยนี่มาเหลือทีมอะไรที่ยังไม่ได้แข่งหมดแล้วนี่หว่ามาดริดก็ไปแล้วแหละมาวันนี้ต้องลบเชลซีเหมือนเชลซีเป็นบอสไฟอ่ะเสื้อขาวแล้วกันตอนในพอสเปอร์นะฮะผมจะตั้งใจเล่นมากกว่านี้เลยแตมปอร์ตบิชผมมองไม่ตั้งเห็นว่ะมองนี้ก็ได้คงไม่ปรับแผนอะไรอะเล่นแผนเดิมเพลลี่เคนยิง A warm welcome. Blue is the colour, football is the game, as the old song used to go. We're here at Stamford Bridge tonight in West London. I'm Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon, and we've got so much to look forward to. This is where it all begins in Europe's Premier Club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day 1 action.
It is Tottenham Hotspur taking on Chelsea. Yeah, the long road to the final starts here in game one. Always think that if you win your home games and don't lose your away games, you've got a good chance of progressing. When you talk about Chelsea, you talk about a team many people fancied to win the Champions League a decade or so ago. It didn't happen, and then against all the odds in 2012, it did finally happen. Yeah, absolutely. You have to say they deserved it. They can get plugging away each year, but not so long ago before that as well. They were in the wilderness, Chelsea. And Wonderfully weighted pass. And it's with Pedro. It's got to be. And on the basis of that effort, quite clearly, he's not wearing his shooting boots at the moment. well, it was a strong effort. Used his laces, but screwed it well off target. มันต้องเล่น Aurier. นี่ไม่มีใครวิ่งขึ้นหน้าเลยเอาเปิดบอลยาวแบบ And given away. ค้างแบบนี้ Plenty of running room in the wide position. And that was a very fine read. ไอ้ติดกันอีกจะเท่ไปไหนพี่ฟอนสิงเกาหลี Oh, he's given it away. Can they get themselves in front here? He's gone for power, Lee, but it's wide. Well, no real direction, but the power was there. And you're right, it's just gone past the post. อันดับ3พอไปรอดิโอ้รอควาย On the radar. คน Christian Eriksen มา now. ไม่ไหวแล้ว Well, he's got plenty of space on the flank here. กว่า Well, he's lost it. ทำให้พอสเปอร์นะนี่อุ้ยจอม The มัน attack ตัดบอลดี promising ว่ะ as it was. Scuppered there. นี่มาตัดบอลยาวมาให้ Dele ดี Alli. นี่ And Tottenham make progress. But what can they produce from this position? Dele Alli now. ลบ And a very good challenge. ตายไก่กับสิงโตเจอกันนะ Conte now. In full control of the ball ตายจริ here. งว่ะบอลเต้น Son. มา Giroud. Conte. Oh, a nice looking pass. He's bruised the woodwork, but perhaps would have expected more. Well, with all the goals to aim at, he chooses to hit the woodwork. ตัดบอลไปดิ Now Alderweireld. อาจจะเล่นเดโมยาวๆเล่นรอเลยเซนรีวิว Now Aurier. อะไรของคุณนี่กลับมาเคน Kane. พี่เคนธีรเดชเอาติดโอ้ยเคนเลย Now Sissoko. โอ้สโก้ It's with Willian. โอ้ย The ball with Marcos Alonso. I must say, no shortage of space. And delivered towards the back post. Well, the clearance บอล half-hearted. แม่นมาก Jorginho มา given away by Tottenham. อัดบอลแม่งแบบ Firing it towards ใจ goal. เย็น It could be up for grabs. นี่เหรอนี่ไง And he was in the right place to intercept. And he takes it โอ้ on. ยตัดบอล Still แล้ว alive. พี่ซอนพี่เกาหลี We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Anytime. พี่เคนทำอะไรตรงนั้นก็ได้มานี่ดิเอา Well, that's what Christensen is all about. Good read. And the first 45 minutes have come and gone here at Stamford Bridge. คือจังหวะเดียวๆไม่มีส่งไปแล้วแบบมันไม่เข้ามือเอาง่ายๆนะมันเส้นไม่นิดนึงล่าเอามากนี่ดิอันนี้เล่นดีว่ะฟันเคสมา And so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences. ตอนนึงมิน Chelsea couldn't keep it. ขึ้นหน้าเดียวเดอารี่นะโอ้ประกบไปไม่ได้เลย
Ndombele. Ndombele. Ericsson. And here's Ndombele. He continues his run. A good and fair challenge. Really good reading of the game to win possession back. And Christensen on the ball as Piliqueta. ลิสเวต้าเลี้ยงบอลข้ามสนามเล่นที่บ้าน Here's เดียว Pedro. นี่มาว่ะโอ้ Mateo Kovacic. He continues to make hay. ตีไงตัดบอล A bit scruffy with the ball, จะปล่อยกันในส Kovacic. นามแล้ว Conte. โอ้ And ย he shot it high, respect to goalkeeper Hugo ไป Lloris. เป็นผ่านอะไรผ่านทางหน้าซิงเป็นผ่านทางหน้าซิงเป็นผ่านจะเย็น And played in by Willian. And a goal it is, the opener in this game. Well, keep it tight, that's what both managers would have been saying. But now the opening goal's gone in. Tactics have got to change. เดี๋ยวจะเอา Oh, คืน quite a เลย lot of ลู the กไม่ได้ time you need good movement to get away from your mark, but you also need brilliant delivery. And this is as good as it gets. What a header. Chelsea are really struggling in terms of possession, but to their credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack. They just sit back, hit you on the break, and it's really working for this team. This is Pedro. And that was a very fine read. ใครไม่รู้เอาเดินติดกันอีกแล้ว Marcos Alonso. Chelsea finding forward gears. Can they take advantage of this promising position? He could pick out a teammate. Marcos Alonso. Cross towards that far post. Keeper did his job to begin with. Textbook defending inside the box. Happy to take on the shot. ทำอะไรอ่ะ And the penalty has been given here. บอกนะว่า He's been admonished by the referee. He's now got to walk something of a tightrope. Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there. No yellow card, but certainly knows what the referee's thinking. โอ้โห And the penalty is converted. I don't think anyone really ขวาง questioned him. ทางโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โห So 2-0 ร้ now. อนมากเลย Jorginho. ไม่ไหวเคี่ยวเชลซีก่อนนะ Rose. ได้ We're now inside the final 20 minutes of the game. เนี่ยก็ And ฟา a วอย่างก็ Tottenham ฟาว Hotspur free kick จะ coming แจก up. แต้มเหรอ They will now make use of their substitutes bench. เนี่ยก็แจกฟาว Just couldn't keep the ball. Pulisic. Plenty of running room in the wide position. Now he must favour the cross. Still alive. This excellent pressure high up the แค่ pitch. 75 นาที โอ้โห เล่นนักเลงมาก เหมือนคนเล่นเลยอ่ะ Chelsea happy to pass the ball around and get it forward. Marcos Alonso. He read the cross, but now must clatter it clear. Now, counter-attacking possibilities here. มันไม่มีใครขึ้นหน้าเลย Kane. Dele Alli needed to be a better ball than that. Pulisic now. Here's Kovacic. Tammy Abraham. Conte now. Oh, nice ball. Marcos Alonso. He's going forward well here. Pulisic. สุดแล้วกดตีนด้วยบอดมีบอดกดตีนด้วยนะเนี่ย N'Golo Conte in the middle. Fisted and in by Pedro. So lethal when he gets within sight of บอ goal. ดหรือคนเล่นเนี่ย Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Pedro. Abraham. The electronic board has been held aloft. 2 additional minutes here. Anytime. Ericsson. ขึ้นหน้า And กันอีกนะ Tottenham make progress, but what can they produce from this position? So, the end of the game, and a disappointing... จังหวะไม่น่า
านเหมือนที่ผมเล่นตาแรกอะทำไม ร้อนเลยแพ้ไปหลายตาโอ้โห4 ลูกแล้วผมไม่ปรับระดับลงนะมาอันนี้ส่วนตัวละไม่นั่นละผมไม่ค่อยชอบให้เดเดียรี่มาอยู่ตรงกลางวิงส์ไม่ชอบโอ้ยก็ต้องแทนซอนฮึมบินอะไรอย่างนั้นนะตามนี้แล้วกันโอ้ยลาเมล่าพาวเดนผมลองเล่นแผนอื่นดีกว่าแผนโซชาน่าจะไม่โออ่ะแม่อลิเซนมาอยู่นี่วะระหว่างเดเดียรี่กับอลิเซนใครโหดกว่าเพราะอลิเซนโหดกว่ารอบสุดท้ายเอาแล้วกดออกมาอ่ะแพ้4 นัดรวดเลยเนี่ยมันลาสแล้วกันเอาสุดท้ายอ่ะกวนจริงๆเลยมึงเนี่ยแพ้หลายรอบเลยตีเลยมาโอ้จริงละ Excitement and drama in prospect tonight here at Stamford Bridge in West London. I'm Derek Ray here in the commentary box, and I'm joined for commentary by Lee Dixon. And we've got so much to look forward to. This is where it all begins in Europe's Premier Club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day 1 action. It's Chelsea up against Tottenham Hotspur. Well, Derek, I hope you are as excited as me. The start of the Champions League, always a special atmosphere. Both teams will be hoping for a long journey, or it may be very, very short. We're about to find out. Here's the lineup for Chelsea. Kepa is given the green light in goal. Marcos Alonso plays with Azpilicueta in the wide defensive positions. Jorginho plays with him. Can he give them the lead? Well, it might still work out for them. It's understandable that we're focusing on Jorginho. What do you anticipate seeing from him in this match, Lee? Well, the more you give this lad the ball, the better the team normally plays. He switches the ball, he links play from left to right, up and down the pitch. He keeps possession, a brilliant player. Now, Son. What the fuck? Running with the ball confidently. Pedro. Giroud. Kovacic. Now Conte. And it's with Pedro. It should be. And it is the opening goal of the contest. Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead. Things have got to change on both sides. Number 17. So underway once again. Chelsea with the lead in this match. The more you watch Spurs on the Champions League stage, the more you think, Lee, they have a chance of lifting that coveted trophy. Yeah, there's a few more pieces of jigsaw to go in for me, but they are a team to be reckoned with. Every part of their team is emerging as a real talent, and put them all together, you've got a good team. Excellent challenge. ได้แล้วต้องมีสติแล้ว Typical of Willian to be wasteful as he was then. Conte now. Rather than a free kick, it's advantage Chelsea. He has plenty of support. In full control of the ball here. It might be. Off the post and back in play.
Good pressure to win the ball. Well, after that piece of woodwork bruising, the goalkeeper can breathe a big sigh of relief. Well, it's their best friend, the woodwork. Keeper's always told me that. Certainly helped him out. Running towards goal. He's still alive. And it's gone in here. Just what Chelsea fans wanted to see. The lead extended to 2 goals. So 2-0 now. Number 17, Mateo Kovacic. Tongan with it. Ndombele. Son. Mateo Kovacic. มีกองหน้าไม่ได้ถามจริงเหรอ Trailing as they are. What will be the thinking in the camp as you see it, Lee? This Tottenham side just needs to up the tempo a little bit in the second half. They've had some joy. The team's near. William! How did he manage to reach that? Hugo Lloris. And the short option preferred. William. The delivery. เท้ามันโอ้โหเอา Aware of the threat, solving the problem. And a strong tackle. Not what he was intending. Bad pass. จำท่าการเล่น Son. The fourth The official is referee has decided that 2 additional minutes are in order. แม่งแบบเลี้ยงสั้นบอกเลย Marcos Alonso keeping possession of the ball with authority. And so the first half draws to a close. And so the second half of this Champions League group stage matchday 1 contest commences. ลงไป Here's Ndombele. Rose. Sissoko. โอ้ Kane. เคน Opportunity for them to get back into the game. And a goal! Not Người. over just yet. อเล็กซ์ Well, we can take another look at this. There's nothing much the keeper can do. Close range finish, really good play, and he doesn't miss from there. แผนที่ Well, as they kick off again, 2-1 the current state of affairs. ตัวนะ You know, Chelsea have an awful lot of space. William into it. กับเซฟเดียวโอ้โห Fine goalkeeping to push that ไป away. ปันหน้า Really a very poor ball. He takes it on. Great opportunity. Huge noise being made by the Chelsea fans. The momentum is definitely with them for sure. เดี๋ยวบ้าตาย A Spurs free kick it's going to be. ยืนขวางกันเป็นไอ้นี่เลย Here's Kovacic. แค่มีหลบมีหลบชอบ Jorginho. โอ้โห Olivier Giroud. มีสกัด Jorginho. มีฉลาด It's ว่ะ with Pedro. And scope for the cross. เฮ้ย Danger averted for รอ now. อะไรล่ะพี่เดินไปดิเอาลงกลับไปนี่ไงอ่า Davinson Sanchez. เฮ้ยครับ Here's Ndombele. จังหวะนี้นะจัง It's หวะนี้ excellent pressure high up the pitch. เดิน The Tongan. เดินรถเข็นส่งยาวเอามือมินว่าไงส่งไปที่ซองเลย And Tottenham make progress, but what can they produce from this position? Well, that is how to nullify the opposition. จริงๆถ้าเล่นกับคนต้องยิงแล้วนะ Cleared away comprehensively. ถ้าเล่นกับคนที่ต้องยิงแล้วบอลหลบหลุด Christensen. Mateo Kovacic. กูผิด It's with William. ตัดบอล Conte now. ติดนิสัยว่าผมเคยเล่นแต่ออนไลน์ Pedro. Could become a teammate. It's with Pedro. So close to keeping himself onside, but offside is the verdict. Well, and that's his job, the linesman. Give those tight offside decisions and get them right. Ndombele. Now Sissoko. เอเดียรี่ช่วยนำหน้าหน่อยเพื่อน Dele Alli.
Strong play here. Jorginho. Dangerous looking through ball. Pedro. อะไร Regain possession. นี่ไงลงไป Dele Alli now. นี่มัน With the noses in front รู้อ่ะ in the second half. What will be the thinking in the camp, Lee Dixon? Oh, with a narrow lead and the clock ticking, it's so easy for the Chelsea players to lose concentration. Asking the referee how long to go, looking over at the bench for signals. Staying focused is a skill. ไอ้นี่มันดึงกลับไปแล้ว And dribbling with it, but out of play. นี่หมด Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. มาทำไม Now เปิ Alderweireld, ดบอลยาวนะ given away by Tottenham. Well, just listen to the atmosphere. Might be able to set up the chance. Giroud, terrific block. And you don't want to lose possession there. And it's with Pedro. โอ้โหมีงานบอล Stamford ด้วย Bridge. Show your appreciation for today's Marcus Alonso. Mate, mate. Number 17, Mikhail Kovacic. And that was a very fine read. ตีเลย Let's have a rob them of possession. Fourth official has The indicated electronic board has been held aloft. Two additions. Christian Eriksen threads it through. ใจเดียว All in all, a broken counter-attack. So, the end of the game, and a disappointing start for Tottenham Hotspur. Where did it all go wrong? Now Conte. โอ้ยร้อนเลยรอบแล้วแหละ21เลขสวยนะเราอ่ะอีเจียนด้วยโอเคนี่คือยังเป็นแค่บอทนะเฮ้ยพอละผมว่าผมหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่น Resident Evil นะโอเคครับตามนี้ของปากของคอนะกับ FIFA นะก็แพ้ไปหลายนัดอยู่แต่ว่าถ้าเล่นกับบอทเป็นเล่นอะไรเนี้ยระดับเนี้ยขึ้นไปอ่ะเล่นกับคนก็ไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ถ้าไม่เป็นงานก็อีกเรื่องหนึ่งสามารถกดสั่งซื้อเกมเล่นได้ปกตินะเหมือนเดิมนะก็มีโอกาสเดี๋ยวจะถ้าซื้อเกมมาแล้วนะถ้าซื้อเกมเต็มมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นกันให้ดูนะแล้วก็อาจจะเล่นกับเพื่อนขำๆนะ ไม่รู้ว่าเล่นด้วยกันได้ป่ะผมคิดว่าเดโมน่าจะเล่นได้โอเคก็สำหรับขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะชอบว่าอย่าลืมนะนิปการไลฟ์สตรีมจบเพียงเท่านี้นะก็ลาไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ1:55แล้วนะเจอกันก็เดี๋ยว Resident Evil Project Stand ตอน3:30 หรือ4 ทุ่มนะก็ไว้เพียงเท่านี้นะไปละครับขอบคุณครับไม่ไหว